Qáne, kúldir ózgeshe, biz talantlı balalar, bizlerdiki keleshek. Haw, balıq túspegen be deymen. Úyge qurı qol qaytpasam boldı. Haw, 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 úlken balıq pa eken? Ho! O! Sálem, men altın balıqpan. Altın balıq. Eger meni jiberseń, seniń qálegen úsh tilegińdi orınlayman. Úsh tilek? Awa, tile tilegińdi. Meniń birinshi tilegim. Men tik tura berip ayaǵım awırıp ketti. Maǵan otırǵısh kerek. Márhamat. Birinshi tilegiń orınlandı. Haw. Zor eken. Endi ekinshi tilegińdi tile. Meniń ekinshi tilegim, kishkentay gaz ballon menen taba kerek. Taba? Awa. Meyli. Haw. Zor-ǵo mınaw. Seniń aqırǵı tilegiń qaldı. Solay eken, asıqpa, jaqsılap oylan. Ne kerek? Meniń úshinshi tilegim, maǵan suwıq kók shay kerek. Seni túsinbedim. Úy sora, mashina sora, baylıq sora, kók shaydı ne qılasań? Haw, házir men seni quwırıp jegen soń shóllemen ǵo. Báribir balıq quwırdaqtan keyin kók shay zor ketedi.